txhua tus. Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, hnub no peb cov nyiam qaib qus na, los tsom tus tij laug tus laus qaib qus no peb tau saib na. Tua plaub daj lawm na, ntsej muag rov qab pib tshiab zuj zus tuaj lawm na, cuab tau los ib xyoos. Thaum lub caij xab yem nyaum nyaum ntawd mus cuab los ne, zaum no ces pib tuaj plaub daj li no lawm na. Hnub puav saum no ces quas ntag os, tij laug muab tus pom qaib Hmoob no tso rau yuav tso ua nyuam qaib tsuam tsoov kom he loj no na, ces tsis muaj pom qaib ncuav kaw nrog, kaw tus niag pom qaib Hmoob no rau no. Hnub puav tua plaub teeb teeb rau mas yuav zoo nkauj heev na, tab sis mas zaum no nyuam qhuav tuaj li no xwb, tsis tau teeb thiaj tsis tau zoo nkauj na. Tus no mas loj na, qaib loj hom loj loj, daj nrus loj loj ntawd, tiag tus no. Pom tseeb zeb tag zog no ne, li ib chim npab pem xwb na ces muaj maiv rub los ces zeb li no. Ko taw no, tus no mas ko tw, txoov tw mas ntev tiag tiag na, nkoos nkoos suab yim puag hauv av xwb os. Tab sis mas tsis tau tuaj, nyuam qhuav tuaj lub lub xwb sub. Cov ntxuav nyuam qhuav tuaj twb tsis tau teeb na. Li no xwb, tos nyuam tiag mas zoo nkauj heev tus no. Es los peb los saib li no xwb, mam nyob zoo nej txhua tus na, es sib ntsib dua na. Vam cia siab tias xyoo tshiab nej yuav mus nrhiav tau tej tub qaib qus zoo zoo nkauj ntxim ntxim nej siab na yom.